Dobrodošli na zemlju, dobrodošli u pakao. Ljudi su nezahvalni, svako misli da je u pravu. Kritike prije razmišljanja, puni sebe pokvareni, nezadovoljni. Jezik im prevelik, da Bog ti se osušio i onaj ko te odgojio tako đubre nevaspitano. Nisam ti ja kriv što te mama nije milkila stoko, samo priče vrijeđe one koje ne umiju da brane sebe. Da li ti je lakše sada, osjećaš se bolje sada? Imaš li onaj fin osjećaj u sebi? Jezik da Bog da ti se osuši, osjećaš se bolje tako? Primitivac jedan, ti si bolest ove zemlje, džaba ti ta finoća. Posle posranog prije toga, luda košulja niz godina, utrnuti osjećaj i postari. Ovo se zove manipulacija, ispiranjem osjetila pameti, zlostavljanje. Izlaza nema. I sada pucam